عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله. كيف حالكم؟ خلاص يفهمون اللغة العربية، ما يحتاج مترجم. ما يحتاج مترجم. ما شاء الله. الحمد لله الذي كتب لنا نصيبا لحضور مجلسكم المبارك. Beliau Al-Habib Abdul Qadir Al-Gudaimi memulai tausiahnya dengan mengucapkan segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah Subhanahu wa taala telah menakdirkan kita sehingga kita dapat berkumpul di tempat yang penuh dengan berkah ini. وماذا عسى أن أقول بعد أن حضرت مجلسا مشتملا على ذكر الله والصلاة على النبي وعلى كلام الصالحين. المجلس كامل ما يحتاج إلى زيادة مني. Sebenarnya kami ingin mengatakan majelis ini sudah sempurna semuanya, sudah ada semuanya. Di sini ada zikirnya, di sini ada salawatnya, di sini juga ada menyampaikan dari pernyataan-pernyataan daripada orang-orang saleh. ورأينا فيه التأويب الذي أمر الله به في القرآن. التأويب قوة الذكر، الأواب الذي يذكر الله بهمة. Dan kami melihat yang hadir di sini orang-orangnya Masya Allah semuanya ketika berzikir itu kuat di dalam berzikirnya, memiliki himmah semangat tatkala mereka menyebut dan berzikir nama Allah Subhanahu wa taala. Kama qala Allah taala fi sayyidina Daud, innahu awwab, ay kathirul auda ila Allah wa kathirul dzikri biquwwatin wa bihimmatin 'azimah. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala sifatkan Nabi Allah Daud, bahwasanya Nabi Daud tersebut salah satu orang yang kuat ketika berzikir, yang semangat ketika berzikir, yang semangat kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa hal adz-dzikr bihadza la ilaha illallah, la ilaha Allah Allah, hal lahu aslun fi sunnah atau fi al-Qur'an al-Karim? Hal mawjud hadza? Pertanyaannya, ketika kita berzikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah Allah dan lain sebagainya, apakah zikir tersebut hadirin ada di dalam sunnahnya baginda Nabi Muhammad? Ini pertanyaan. Hal mawjud fil Quran? Apakah ada di dalam Al-Quranul Karim? Hal amara Allah bihi fil Quran? Apakah Allah memerintahkan kita di dalam Al-Quran? Na'am, amara Allah bih. Maka pertanyaan tersebut jawabannya adalah Allah memerintahkan kita akan hal tersebut. Bal lam ya'mur al-mukallafin, amar hatta al-jamadat. Bahkan Allah Subhanahu wa taala tidak hanya sebatas memerintahkan kepada orang-orang mukallaf, orang-orang yang Islam yang beriman, akan tetapi juga Allah memerintahkan kepada semua benda-benda mati untuk berzikir kepada Allah. Isma'u ila hadhihi al-ayat. Maka perhatikan terhadap ayat. Qala Allah Ta'ala wa laqad atayna Dawud minna fadla. Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, dan sungguh telah kami berikan kepada Nabi Allah Daud keutamaan-keutamaan. Ma hadzal fadl alladhi atahu Allah Daud? Lalu keutamaan apa yang Allah berikan kepada Nabi Allah Daud? Ja'ala lahu halaqah ajibah fi dzikrillah ta'ala, laisa mithluha abadan fid dunya. Nah, Allah menjadikan Nabi Daud tatkala berzikir memiliki gerakan yang sangat indah yang tidak pernah dilakukan orang-orang sama sekali. Ya jibal, Allah yunadi al-ahjar, al-jibal, qul ya jibal awwibi ma'ahu hina yakhruj yadhkuruni adhkurini ma'ah. Allah ya'muru al-hijar wal jamadat. Bahkan Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada gunung-gunung dan benda-benda mati yang ada di sekitarnya untuk mengikuti Nabi Allah Daud untuk berzikir bersamanya. Wat-tayr, wa amara Allah at-tuyur an tajtami' bi jami' ashkaliha wa an taqifa ala ra'si tadur. Qala sayyiduna Abdullah bin Abbas, falau ra'aita wa sami'ta dhikra al-jibali wat-tuyur wal jamadat la sa'iqta. Satasqut yughma 'alayk min shiddati dhikriha. Allah Allah. Bahkan Allah juga memerintahkan kepada burung-burung untuk berkumpul bersama-sama memutari di atas Nabi Allah Daud, bersama-sama mereka berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Sayyidina Abbas mengatakan, andaikan ada seseorang mendengarkan daripada zikir, daripada gunung-gunung yang ada, daripada hewan-hewan yang ada berzikir Allah, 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 niscaya orang tersebut akan pingsan dan terjatuh ketika mendengarkan zikir tersebut. Wa dzikrullahi bi lafdzil jalalah, Allah, Allah, mimma yubaddid adh-dhunub, yumahhis adh-dhunub, yamhaqha, yuhriquha.
Dan termasuk daripada fadilah kita berzikir Allah, Allah, Allah adalah menghilangkan dan menghapuskan daripada dosa-dosa kita. يقول النبي صلى الله عليه وسلم سبق المفردون سبق المفردون قالوا من هم المفردون ما معنى كلمة المفردون. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah datang, akan lewat juga orang mufarridun. Lalu pertanyaannya, apa itu orang-orang mufarridun? قال هم المستهترون بذكر ربهم بذكر الله الذين يمولعون يذكرون الله كثيرا. yakni adalah orang-orang yang selalu sibuk dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. والذين معنى المفردون يذكرون الله بالاسم المفرد الله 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 الله. Bahkan di dalam sebagian dikatakan bahwasanya yang dikatakan orang mufarrid adalah orang yang selalu berzikir nama Allah al-mufarrad, yakni zikir asma Allah Subhanahu wa taala, Allah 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 Allah. جاء في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يذكر الله في خلوته ويقيم الليل وأحيانا يخرج في شوارع مكة الله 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 يقول هكذا حتى قالت قريش إن محمد قد جن بربه مجنون. Bahkan dikatakan di dalam riwayat bahwasanya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selalu berzikir Allah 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 di dalam khalwatnya, di dalam kesendiriannya, di setiap bangun malamnya. Bahkan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun setiap malamnya keluar ke kota Mekah, di ganggang kota Mekah seraya menyebut nama Allah Allah Allah. Dan ketika orang melihat hal tersebut, mereka mengatakan sesungguhnya Muhammad telah gila terhadap Tuhannya. مسألة أخيرة نختم بها الكلمة لا نريد أن نطيل عليكم لأنكم ما شاء الله جلستم مجلس طويل فيه خير كثير. Nah, lalu selanjutnya saya akan membahas sesuatu, akan tetapi saya tidak akan panjang-panjang dalam membahasnya karena saya telah melihat para hadirin semuanya telah duduk solawat berzikir dari tadi sampai sekarang. يقول الله سبحانه وتعالى في الحديث القدسي وأنا مع عبدي ما ذكرني وتحركت بي شفتاه. Bahkan di dalam hadis qudsi Allah Subhanahu wa taala berfirman, aku bersama hambaku selama hambaku berzikir terhadapku dan lisannya ini bergerak menyebut namaku. وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب مما افترضته عليه. يحب الله أن يتقرب الإنسان بأداء الفرائض. Dan tidaklah seseorang hamba mendekatkan dirinya kepada diriku dengan sesuatu yang telah aku fardukan, telah aku wajibkan kepada orang tersebut. ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. Dan senantiasa seorang hamba mendekatkan kepada diriku, kata Allah Subhanahu wa taala, dengan sesuatu perkara-perkara yang sunnah sampai aku mencintai orang hamba tersebut. كلكم تعرفون أن هناك 5 أركان لهذا الدين و5 فرائض هذا الدين. Dan kalian semua mungkin sudah tahu rukun-rukun agama ini dan fardu-fardu agama ini. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. Yang pertama adalah syahadat. إقام الصلاة. Lalu yang kedua adalah melaksanakan salat. إيتاء الزكاة. Lalu yang ketiga adalah membayar zakat. صوم رمضان. Lalu yang keempat adalah berpuasa di bulan Ramadan. حج البيت لمن استطاع إليه سبيلا. Lalu yang kelima, rukun daripada rukun Islam adalah haji ke Baitullah bagi orang yang mampu. كما أن هناك فروض للإسلام 5 هناك 5 نوافل لهذه الأركان. Dan sebagaimana di sini ada 5 kewajiban di dalam agama kita tersebut, 5 pilar utama, maka ada juga 5 sunnah utama di dalam agama ini. كلنا نعرف نافلة الحج من أدى حجة الإسلام ما بعده نوافل من الحج والعمرة الثانية الحجة الثانية تعتبر نافلة. Nah, sebagaimana kita ketahui bahwasanya barang siapa yang pernah haji pertama kali, lalu haji kedua, ketiga kalinya, maka yang kedua dan ketiga kalinya itu dihitung sebagai haji yang sunnah.